hin wisdom in religion tiah kan chim i biaknak ah kan i pumpe ngaingai hna nain nihin zumtu nih biaknak ah kan i pumpek tikah cu biaknak i kan i pumpeknak tahfung hi a caan ahcun chaw le va hna kan rak ruah. A caan ahcun thlacam i aw thang em em i thlacam hna hi thlarau minung hna i ruah a si. Laimi nih biaknak i a pumai pemi biaknak minung si le si lo tahfung ah tampi kan chiahmi hna no me. Atu chan le bang ah cun zei hi dah Laimi tlangpi nih thlarau minung le nung lo an tahfung a si tiah cun rawl sau deuh ul deuh mi, ni 20 a ulh mi, ni 30 a ulh mi, ni 40 a ulh mi rawl ulh hna hi Pathian minung thlarau minung si le si lo tahfung ah tahnak a hmangmi tampi kan um. Sihmanhsehlaw James nih a tahchunhmi cu biaknak minung na si le si lo tahfung cu na lei hi ningcang tein a hmang khomi, a lei a control khomi, a hmul a ka in biadawh lo a chuak lomi minung hi biaknak minung taktak le nuhmui le ngakṭah a dawmi le vawlei ah thianghlim tein a caan a hmangmi hi biaknak taktak i a ummi biaknak minung cu an si ti kha wisdom in religion ti hi zahan ah Pathian bia tawi nawn in nan sinah kan hrawmhmi hna a si. Rianran hi caan tawite kan nun chungah hin a ṭha ngai. I rianrang vialte lakah a ṭhami rianran cu zeidah si ti cun theihnak i rianran hi si. Theihnak ah rianrang tein theih ding a si. Na theihnak ah na khual rang ti cu bia vialte hi i cinken kho law ti khi sullam si. Nan i pum tik zongah Pathian bia nan ngaih tik zongah sermon nan chim tik zongah bia ṭha vialte kha tarawng sa bantukin khawm dih cikcek law bia pakhat hmanh hi tantak hna hlah law ti khi si. Biakinn ai pummi nan ṭin ah hin nan inn i a ummi ai pum lomi nih bia in hal hna selaw tuzan Pathian bia zeidah an chim tiah in hal hna selaw sau nawn te a chim ko eh ti hrawng hrang he bia a letmi nan si ding hi ka celh lo taktak mi si. A caan ahcun kai pumh khawh lo caan um ve. Kai pumh khawh lo caan um ve. Kai pumh lo tikah ai pummi kha sermon ka hal tawn hna i tuzaan thawngṭha chimtu nih zeidah a chim tiah ka hal hna i a point tete an ka phorh a si siah cun suimilam pakhat an chimmi kha a chet panga an ka chim ahcun a za ma ka kha. Kan cu thawngṭha chim ve kan si tikah a point tete an kan phorh ahcun a dihlak ngaih he khan kan i khat. Ai pummi nih hin nan ṭin tikah tlun zoh bantukin Pathian bia hi ai pum lomi hna kha nan va phorh ṭhan hna ding khi a si nain nan phorh hna lai lomi ka ruah hin ka lung hi a leng taktak. Nan i tuzan in nan i cinken hnga dingmi hi kan vun thim piak hna tikah nan i cinken hnga dingmi ka theihmi cu Baptist Bulletin i chungkhar kong kha nan i ṭinpi lai kha ti lo kha cu chiahtak dih dawn a si. Tahchunhnak chim ka ṭih tawnnak hi makha kha si. Tahchunhnak tampi kan chim tikah tahchunhnak kha nan i ṭinpi i a muru taktak kha nan tantak dih. Bible nih a timi cu theihnak ah nan khualrang selaw a timi cu an chimmi bia vialte kha cinken i zuam u ti khi theihnak ah nan khualrang selaw a ti. Kannih cu piangpian kan si le si lo nan van zoh lai. A tanglei ah theihnak i khualran cu a ṭha ngai nain zei ah dah khual na hauh hoi ti cun biachim ah khan nuam tein duhsah tein bia chim law ti. Nan ka leh laimi cu siapa na holh pei a ran ve ko hi nan ka ti lai. Atu rianrang te bia ka chimmi hi rianrang nuar tein biachim he a lettalam a si lo. Hika i duhsah tein nuar tein bia chim, slow to speak a timi cu bia na chim lai ahhin tha tein ruat ta cikcek law na ruah dih hnu lengmang lawngah bia chim ti kha chim duhmi si. Kannih cu ruah loin bia tam tuk kan chim. Kan i ruat lo phukphek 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 te kan chim i i ruat loin bia kan chimmi hi a poi taktak mi cu si. Mi nih bia nin hal tikah biachimnak caan na ngeih tikah hin na ruah ta cikcek hnu lawnglawng ah mihi bia hi ka chim ah hin a ngaitu pa caah ṭhanchonak si lai maw, si lo si le a ngaitu pa caah nun tolhternak si lai maw ti kha na ruah dih cikcek hnu ah think, think, think again and speak. Na ruah dih cikcek hnu ah khan bia ṭha si tiah feril in na rilh dih hnu lawngah bia hi na chim lai ee. Laimi cu bia kan chim tuk, kan chim zungzal. Kan chim tuk, kan chim tuk cu hmanh ahcun pa nak hin nu hi tlawmpal te kan aa ta deuh rih. Kan chim taktak si. Cu kan chimmi kha bia ṭha a si ahcun a ṭha tuk ee. Bia ṭha chim cu kan huam tuk lo i mi kong ceih le annih te chung kong ceih ah le mi vei kong ahcun chim kan huam taktak. Jeim nih ralrinnak a kan pekmi cu bia ṭhalo, bia dawh, bia ṭhalo kha nan hrial lai i bia dawh nan chim lai i bia nan chim hlan ah hin duhsah tein nan ruat lai. Ruah cikcek hnu lawngah bia nan chim lai ee. A tang i khualnawrh a hau rihmi cu nan thin a hun tikah duhsah tein slow to anger, slow to wrath. Na thin a hun ding ah hin rianrang tein na thin hung hlah. Na thinhun i na thin sau seh ti khi si. Kannih cu theihnak ah kan khual a nuar tuk i kan thin cen bak khi si. Laimi cu kan fim lo tuk i thintawi hi ṭhawn le pasal ah kan rak ruah. Ṭhawn le pasal ah kan rak ruah i hlanlio i hlanlio nan kaltakmi Laitlang tlawmpal te kan vun chimh hna lai. Lai lei ah cun nungak rak len si kha mu. Inn pakhat ah nungak pakhat mi tlangval pali panga nih lian lian pa te pawl nan tlanval lio nungak rak len rak si kha. Nungak rak len si nungak hmai ah cun tlangval pali panga cu kan ṭhu i bia kan va i ruah i nungak hmai kan rak uar taktak mi cu patawi nawn te nih vun ti lai mi cu kei cu ka thin tawi bak. A taya lo nak in ka ti siah cun lung ka hmu ah lung, nam ka hmu ah nam, ka nu zong ka hngal lo, ka pa zong ka hngal lo, ka thinhun cang hnu cu tiah kan hei ti. Nungak hmai ah khan maka kha ṭhawn ah kan rak ruah cu. Amah le mah thinlung a thinhunnak hmanh control nak thlarau a ngei lomi cu pa vialte lakah a pasal lo cemmi cu a thintawinak hmanh a control kho lomi, a angernak, a thinhunnak hmanh a control kho lomi pa cu pa vialte lakah a pasal lo taktakmi pa si kha nu vialte zong nih theih hi biapi taktak. Nan nih nu ve zong nih cun an vun te khan khoimaw hnabei sei ngai khin nan mit nan hei keuh hna an sopaw chin lengmang cu. Pa kan si zongah nu kan si zongah kan thinhunnak ai control khomi hi pacang nucang bak cu kan si. Nu a cheukhat zong hi nu nan si nain nan thinhun cang hnu cun innka pho te beng i thlalang a chai ai vuami zong nan um cu oh nan va santlai lo ve. Nucang pacang a simi cu a thinhunnak vialte kha tha tein ai control khomi kha patling nutling kan si hna hi rak hngalh awk a si. Jeim nih bia a cahmi hna cu zumtu Pathian mithiang hna nan re a thei tuk hremnak nan tuar sihmanhsehlaw cu hremnak nan tuar lakah cun bia hi duhsah tein nan chim lai i nan bia hin palhnak um hlah seh law ti. Nan bia hin palhnak chuak hrim hlah seh. Nan bia hi biadawh lawng te siseh, cun nan thin hi sau hrimhrim ko seh, amah belte a bia theihnak ah cun nan khualrang ko seh tiah a donghnak ah bia cah hna i kan i Pathian mithiang hna zong kan innchungkhar khar ah siseh, biakinn ah siseh, kan tlonlennak ah siseh law a theihnak ah hin kan khualrang seh law biachimnak le thinhunnak tu ahcun ruah cikcek buin a herh lawnglawng ah bia chimmi le a thin a hungmi si hi a biapi ngaingai ti hi a donghnak ah ca kan duhmi hna a si. Bia tam deuhdeuh na chim paoh si ahcun na palhmi cu a tam deuh zungzal ko lai. Bia tam tuk chim hi a hauhnak in a hauh lo caan a tam deuh. Tam tuk na chim si ahcun tam deuh na palh lai. Na hmur hi hman thiam a hau ngaingai. Kan hmur le kan lei le kan dang hi biaṭha chimnak ah hmang hna u sih. Na thin hi tawiter hrimhrim hlah. Thintawi hi hruh zong a si. Thinhun fawi tuk te hna hi hawi bangh lo a si. Uar awk a um lo. Thinsau tu hi uar awk a si. Pasal bak na si siah cun na thin a sau awk bak si. Nusal bak na si siah cun na thin a sau bak awk a si ti hi a donghnak ah tantak in ka bia ka donghter. Bia kan chim tikah hin hi bia hi ka chim lai i a ngaitu caah a ṭhahnemmi a si maw si lo ti ṭha te kan ruah ding zongah bia na chim lai. Tisa bia na chimnak ah hin ruah bu tein ruah cikcek bu tein na chim lai ti hi Jeim nih zumtu Pathian mithil vialte kha a cawnpiakmi a si. Bawipa bia tu hi chim thluahmah ding Tisa bia tu hi chim bak lo ding. Tisa bia kan chimnak tu ah duhsah tein chim ding. Pathian bia tu kha chim thluahmah ding. Evangelist hi ka upat ngaimi pakhat cu Reverend Dr. Ruat Uk si. Zeruangah ka upat ngai tiah cun a inn ah va leng ulaw khual a tlung khual a tlawng lai. A tlun chawng ah va leng ulaw Zeitik ah dah na tlun na ti lai i nizan ah. Nan crusade cu nuam maw? Nuam ve ko. A dih ko. Bia zong pe ti hlah. Na leh bak bak kha. Na chawnh bak bak kha. Nan ei maw? Nan ei maw? Kan ei dih bak si. Zeidang le nan nih dah nan ei ve maw? Zeidah nan lawh? Bangia cu kha Oh, zei bantuk minung hi khui ti lai awk bak si. Sinain Bible pe aw pulpit cungah dirter u law a dong a dong duhsah tein fiang cikcek tein an chim hna. Pathian biachim awk cu tampi a ngei i zeitik paoh ah Pathian biachim a huam nain tisa bia kong chim ah hin minung fim lo a bang. Thengeng bik hin a ṭhu i a sin ṭhut i an ngong lo ngaingai. Nan Bible pe law kan cawnpiak ti law chun le tlak na ngeih zongah na buai lai lo. A bia chimnak tu ah hin ram u selaw tisa bia kong ah hin nuar u selaw na thin zong kha thinhunnak ah rang tuk hlah selaw kannih cu automatic hal lomi zong susui nu kha hei maw ka let ka let ma kha ka thei dih A theih lomi vialte in khua aw a pa zong ka theih mi si a u he siang kan kai ti eh ani chungkham a chun peng si cu a mual ti lo si maw kan ti si e ti le cang hnihnak thok ṭhan lai a chun man a theih taktak cang thumnak thok ve lo nan va ram ve. Cucaah cun a bia theihnak tu ah hin rang usalaw tisa bia chimnak ah hin nuar usalaw kan thinhunnak ah hin nuar ko ulaw. Hallelujah. Hallelujah. Na Pathian hi fiang maw? Khamhnak na co khawhnak hi amah nih an thin ca si hin a fiang maw? Nangmah nih Pathian na kawl lo ko tiah amah nih an thim i amah nih a bia an theihter i cu a bia an theihternak in hrin ṭhannak pekmi a mithin na si hi i hngalh law a bia chimnak tu kan khualrang selaw vawlei bia chimnak tu ah le thintawinak tu ah hin kan khualruang ko seh ti hi nan sinah chim khi si. A cheu kan pa le pawl cu kei cu ka pum he te nain mi cu ti hmasa bal bak hlah sinain an ka ti ve tu ahcun Khathang tam cu rul zia pei si ko cu rul. Lim cawm khi na lak lo ahcun an cu lai lo. Na lak lo ahcun dai te um lai na na lam ve sual ahcun ai sorry ai na ka lam te ai thawn ahcun ka bek sala. Na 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 lam sa cun that an cuk lai i vanchiat ahcun na thi lai. Rul hmanh hi tong lo ah mi an cu lo. Kei cu mi cu ti hmasa bal bak hlah sinain nan ka zoh bantuk ka si lo. Mi fate ka si zongah mu lung ka hmu ah lung, nang ka hmu ah nang, mah kha hei uar cu hru si mah kha hru. Mah le mah hmanh i uk khawh lo cu zei fim lo piangthar cang hnu i mah le mah hmanh ai uk kho lomi cu na va pacang lo ve nangmah hmanh nai uk kho lo ahcun zeitin dah Khrihfabu na hruai khawh lai? Lai le nungak kan rak len lio i nungak pakhat a ṭhu kan zate kan kulh sahdah he an ṭhu so ko na kei cu mu ka pum fate nain nungak cu ṭhu huam ko kan so cu paw kei cu ka pum fate nain An ka ṭhih bak ahcun a ṭhih makhan bak ka si. Ka pa zong ka thei lo, pastor zong thei hlah. Kei cu ka thin hun cang hun cu makha si ko. Makha zei nungak hmai ah kan vei i phak kan rak hruh ning hi aw. Amah le mah hmanh ai uk kho lomi pa cu rak vat lo ding a si ti kha rak hngalh tuk ding a si nain cu zong cu kan nungak le pawl cu phut ve hna kaw kha bantuk kan ti timi cu si i common tu cu Pathian a theimi kan si cang. Amah thimmi kan si kan i hngalh. Van Pathian sinin ṭhatnak a comi si kan i hngalh i tukforhnak chungah a kan hruai bal lotu Pathian a si. Na hngalh si ahcun na tonmi thil vialte kongah Pathian hi a thianpio ti hlah, idea dong cheu ti hlah. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi ti i lunglawmhnak chin Bawipa kai lawm ti lawng lawng hi nang lak kan rian a si. Amen. Kan sinah chin ti si. Hallelujah. Hallelujah. Na Pathian hi na thei deuh cang maw? Thuk chin lengmang bu na theih deuhdeuh ah hin na fa deuhdeuh lai i na fak deuhdeuh ah hin nai lawm deuhdeuh lai i Pathian hi na pehtlaih ning ai phundang lai na nun ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai.